Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip qulingat atuagassara aallartiinnassavara. Ullumi Ivaanimut allanniarpunga. Ivaan ikinngutigaara tusartilaarusupparalu qanoq innerlunga susarnerlungalu. Amusartuma pappiaranik tiguseriarlunga aatama allaatitoqaanik Ivaanimut ima allappunga. Ikinngutima Ivaanimut. Maannakkut feeriarpunga aatanni. Aataga takisuunik umeqarpoq. Tupasunnillunilu pujortaammik pujortartarpoq. Aamma maani najugaqarpoq qimmeq Sofusimik atilik. Sofus ippassaq sivinganikkut assakaagami apummik arsarujussuartut ilivoq. Qujanaqaarmi annaakkakku. Aamma maani najugaqarput uumasut assigiinngitsut soorlu Hiisti Lortimik atilik tyggegummi-mik mamarisalik. Aamma Puuluki ima ateqarpoq, Puuluki Puala. Aamma Nissipooq. Taanna utoqqarujussuuvoq. Unnuit tamaasa suaasanik punnilinnik immiamillu kissaartumik tunineqanngikkaangami akiniaalluni perulluliortarpoq uumisaarullunilu. Uanga suaasanik igasarpunga immiassaalu kissattarlugu. Suli iluamik takunngilara ilaannikkut qalianiillunga nasaa aappaluttoq takullatsiartaraluarpara aamma alersersuaa nassaarinikuuara. Takussagaluarpat Ivaan ingasak alersersuaq kullutut atsigiinnarpoq. Aamma ilaanni nersutit inaaniillunga nerillunga misarpalutsitsisoq tusaavara. Taanna Nissipooq suaasartoraangat kisianni paasisinnaanngilaanga. Atuakkani allanillu allassimasarpoq nissimaat pitsaasuusut meeqqallu mikisut tunissuterpassuarnik tunisarlugit. Nissimaarlu maani najugalik uffa ullut tamaasa suaasanik immiamillu pisarluni tunissuteqarneq ajorpoq. Aali kamippakka saqqumititakka takuniassammagit. Atuakkani allassimasut sallupput ilumoorpunga. Ilaannikkulli ajunngisaartarpoq. Aatamalu taasarpaa nissimaatsialak. Tassa aatama biilia pisoqaq iluarsitimmagu. Kisianni allamut oqassanngikkuit oqaluttuutissavakkit Ivaan. Ullut ilaanni Nissipooq pisariniarpara takuniassagakku qanoq ittuusoq. Taava aperissavara sooq pissaannik skuuma iluanut ikisineq ajortoq. Kisianni naluara qanoq ilillunga pisariniassallugu takussavara. Allamik oqaasissaaruppunga usi siniffiga oqaluttuarissavara. Skaavitut iikkamut ikkussimavoq. Unnukkut innaleraangama kissaattaammik imermik kissartumik imalimmik kissassarneqartarpoq. Kisianni qimmeq Sofus aamma qipimma ataani sinittarpoq, taava immitsinnut ivasarpugut. Tassa oqaasissaaruppunga. Usi Nissipooq allamut oqaluttuarissanngilat. Upperineqarnavianngilaq. Inuulluarit uannit. Taava allakkat peqitsiteriarlugit aataga igaffimmiittoq ornippara neriartorlunga. Allallunimi ila kaannarnermik. Oqaluttuanuan. Maannakkut oqaluttuareeratta taava Trolderikkimut nuulaariarta. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni puisi aana atsisartoraara. Naqianavissortoq. Qaputsiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguartatiginartunnguaq. Nissima ilumut ilumoorpa erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut 14-iinngaat. Juullimut ullut 14-iinngaat. Ja, ullut 14-iinnanngorput juullernissaanut, killormuunngikkunik. Qiianakujukkaluartoq qujasarpunga Kalaallit Nunaannukarsimagatta. Ilami aputeqarlunilu, sermeqarlunilu, torulli orpippassuinut allaaneroqigami. Ilumoorputit, uangattaaq maani nuannersaqaanga. Frankrigimi iipiliitinnittaaq nuanneraluaqaaq. Sooruna uanga aamma maaneeqataasunga? Ila uumaannguaraa. Uanga Trolderik kammannguani Lafayette qaaqquaa maani Avanersuarmi juullisuaqatiginiarlugu. Taamaakkaluartorli naammagittaalliorpoq nammineq iipiliutiminiinneruerukkaluarluni. Ila arraa kiisa nalulerpara qullugissat nuannarinerlugit. Kuperluutiga maajunnera, paatsiveerusimaarnarpara. Kuperluutigami eqqumiitsugami oqaluttuaqartarami. Uumasuutigami mikeqaaq, maajuginnittunut ajoqaaq. Lafayette-imi taasarujaat, nuannarinnittunersugaat, mikingaarami nerlersoqaaq. Aa, ila kisianni taannaqanngitsuuppat, kiserliortuaannassagaluarpunga. Aanavissuama assinga kisiat sammillugu. Uuha. Ilami qujanannguaqaaq, qimavinneq ajornaveqaaq. Perligiinnarami, neriniinnarami, Lafayette ikinngutigaa. Kisimiinneq ajorpungami, qujanarmi isertarami. Kammalaatiga taanna kuperluutiga salloqittaanisaannarami. Kamalersunga paasillunga, qungujutsinniartarmanga. Qujaqaanga tamaanga pulaartarmanga, nerrivimmi najortarlunga. Qujaqaanga tamaanga pulaartarmanga, nerrivimmi najortarmanga. Taamaattormi suli nuannaraarma. Soorunami Trolderikkip kammani nuannariuaannarpaa. Kammaginerpaavakkimmi Lafayette. Uummatikkut kissaammeqaanga. Kissaammernerit mianersuutigilaassavat aattooqinaagut. Nå, uanga ullumikkut puisi toqquutilaarniarpara. Hallo, illuukkiami. Aana, ullumikkut pissat. Hallo, Trolderik. Oo, titartakkanik isiginnaagassaqalerputit. Ila, eqqumiissusia, inoqanngilaq. Aap, inoqanngilaq. Trolderik peqanngilaq. Soorlu tusaasaqarlunga. Trolderik sumiippit? Uangaana puisi ila oqarpunga peqarnanga. Ila eqqumiissusia. Pooq maanga iliinnaqaara. Taava Trolderikkip nammineq puiarumaarpaa ila eqqumiik. Inuuinni pilluarit. Ullumikkut decembarip qulingat meeqqat ajunnginniarisi.